Gak usah. Nggak mau, aku nggak suka. Aku mendaдаnin. Nanti kita beli telur gulung. Iya, nanti ya. Iya, makasih banyak ayang. Love you. Love you more. Hati-hati di jalan ya. Iya. Ayang sayang aku nggak sih? Sayang. Makasih. Lagi macet ini kontrak. Sama tanggal 22 Iya. ayang. Iya, sama tanggal